Ассаламу алейкум, хурматлы жамаат. Бүгүнгү берүүбүз көчкүнчүлүктү сүйлөйт. Анын себепле ушак атырки, бүгүн биз карасай алан халк менен урунун ветераларын чакырганбыз. Эркелени кызырынын жашы Шакман, Шакман урунун ветераныды. Урунун кызыл байрагына ордени була эки кере савгаланганды. Халкларынын шоклугуна орден жүрүтөдү. Бери карасай халк көчүп келгенден соң микрокомпонент деген улуу электрон заводуну баш генеральный директору болуп иштеп турганды. Андан соң Арчылада халк депутатларынын председателине заместители болуп турганды. Андан соң карасай алан халкты кечигиз таанысыз председателинин заместители Боташланы Даутнын жашы Сүлеймен. Сүлеймен да көп жылдарды иштегенди, законну жоркун сактоодо урунун ветераныды. Андан соң өзөл эле Харунун жашы Абубекир. Абубекир кичээ Карачай районунда Карачай алан халкты бөлүмүнүн таманасы болуп иштейди. Эң мисалга чыкса Карачай алан халкты исполкомунун таманасы болуп иштейди. Бүгүнкү Карачай алан халк биздин халкыбызды тарихинде, культурасында, башка иштеринде түзөтүп өстүрүүгө улуу себептик береди. Энди биринчи сөзүбүздү биз Шакманга берейик. Шакман, ол көчкөн саатыңызда сиз калай көчкөнүңүз? Не иштей турасыз? Анысына кайрай. Мен Сабиев, мен 7 жыл болуп школга азыр бола турган заманым эт. Жаш көргенин унутмаз дегендей, о күнле көзүм алдында сурат болуп, бүгүн бүгече боло турганча көрүнүп турат. Ул унутулмазлык затлалла. Бул кыйырлык карашайын үстүнө чирт да билмей турган лайына түшүп калган зат эди. Мен кесими көргеним алайда 1 ноябрдан башлайм. Иш не бошап үйге жыйларга деп тышыр була гардош шыярга чыккан эле мен анам даланын ичлеринде мен даны биргесине мени эмгитче кечим бешикте эди. Тышыр була бешиктерин да биргелерин алып сабийлери коюлдарында эрттемдер бала була бешиктерин арабага жүклөп кестери жайылай. Үйде болгону ким сабийин, эсли сабийин, ким карт анасын кайдам болганыча бешик тебиретирге биргелерине жүрүтөй эле. Биздин элебиз улуу эл эди. О заманда терезеде 3000 беле жарым чакты бир адам жашайт. Саатта толуп элди, саатта хабарга көрө 7000 чакты бир адамга жеткенде эле 3 колхоз бар эди. Как раз о заманда элини жартысы элде сабалланы жейеди. Жартысы да көл жагада нартүк сүндүрөйлү. В основном жалан тышырула. Анда вот мен о күн иңирге дери алайда анам була бирге барып ала гардошчия мен бир өгүзүлөрү сүрүргө болуша чыбык була. Капал кабылат неме тейли өгүзүлө жегилип. А эрттем эле мен уянганым анам жетип мени да мени кичээ кечими да о үшүнү тартып бере алып атып орунунан кесиң деген кесиң да кийин буланы да кийиндир деп менге эки кичээ кечим берет. Буланы да кийиндир айда жеңил деген айтып былай кындырак деп неме айткенде көлүм да калып ала уянганым мен өкүн алайда. Ну анан арасыа сен адамга хапар айтып да кыйынды. Кече суу узунда калган эки. Мо суу узунда кач кече беш тауда ура үргө өзөндөргө эрттем эле мабылай калтырап алай жеткен эки. Шыңкартылаткен эле жер жерде былай этирге киреше эле жылтырга оолорун ну жел урайт да шыңкартынды алып кетет бир жанына. Аманы кеминде кече алайда калдык эрттем эле
Tebrelle taşım, İngirge der taşıgan elli terezeni su uzuna. Ettemle sonra su uzunda bir kün orta bola. Kün ortadan İngirge bola. Taşıp Tebrelle su da bekirledi bir meşinala geldiler de. Alabla eltip, Narsanada düşürüp, vagollaga İngirde uje aşkam karangı bola. Alay demettiler. Çük taşıgan vagolla. Alayda beni katanama geçi dolda jılı kelgen gide 60'a yetişken tişiru ol meşinanı nemesi tiyer etme mişi jığılıp ketken öle urgan etti butu süngan etti butu sünganı kalmayın artı o saatta kızıdan işlemek olmalı başı da tiyen etti alayda sabsem amanga ketip anı başka magonga minerge тыйышты болуп турган жеринде алып келип бизне вагонга алай иш этип жыйдыла. Мунга бир карамадар болса деп. И менде вагонда эсимде калган затын айтайын сенге. Мавот шыру тамам аманга кетип чөрт сынган эди немеси буту. Бизде терезеде уста, эки уста бар эле. Бири сарыланы кезам бир доллу усталыгы болгон адам. Бири Еркеллен Исмаил Костоправед. Мао Исмаил вагонда наркоз жок, башка дарман жок. Тылы сапын блески бистырланы, көмү кетип жагып тылы сапынны. Маны була бутун жараштырып орнуна салып, байлап жаттырган эсим деди. Ну, андан соң дагы да бир İyi ketkenden sonra o başı da tigen yere taşlanıp, ma o başı derillep o kısır onu. O bir yağı İsmail, ma'nı saldattan bıçak alıp, kişide bıçak yok idi. Ma'nı bıla kesip, açarga deyip de sonra saldat bıçakımı vermeydi. Ama ben bıçakçığımı koynuma salıp, yaşırıp koyunayım. Sonra ben anangılayma da sonra атамай да мени бычак чыгын бир кемет деймиз. Алайда, в общем, бычак чык була, мени бычак чыгын була, мол иринип бери кесини тонунда маблай жыртып дибиди алып жүлүген деткен эле кыпты ба кыркып жүлүген чыктыптын эле башын дибиди чабырып маны була отшыру аманны кеминде 20 күн чаклы бирини жолда жүрүп барып Tüşkeni, bugünkü gözüme körüne turadı. Kişiye de vermesin, Allah o kıyıllık. Benden daha köp adamımız kırılgan da, siz barınız da bilesiniz. Süleyman, siz de anda Tuğalık'a, siz Tamada, ötölüsünüz anda köp zatını körgen bolusuz. Eşitken bilgen kaparızdan, bunlar kıskayt sağır. Bu milletimizin tarihi de bunu unutup koyarça zat tüldü. Köp kınalgandı milletimiz. Kereksiz yerde amallap, amanat atap, köçürgenleri sebeple. Bargın çıkada, yolda köp adam kırılgandı. Açtan, jalangaçlıktan, soğuktan avurup, kararı kerekli bolup, karalmayın. Kartısı da, yaşısı da, sabiyi de köplü ölgöndüle. Ağrı kelgenden sonra da Azya'da kışını tamam güçlü zamanı Suuk zamanla aş çok, su çok, baş çok, kiri yer, yaşar yerleri bulmayın. Millet incilip köp kırılgandı. Aytularına göre 22 bin sabi kırılgandan da Allah bir de kartı şirula aştan ölüp avru avruladan beri ayazımayın. Ölüp ketkele köp bu Allah. Hamanda anam Hapara tüçene de bula yaşayan elde Yemçala da var, bula da bizden Karaçay'dan alga göçüp bargalla. Orusu da var. Honşu elde bula 2 kilometrede çok etteydi arada. Bulağa çoğuk çetken Sılparla'dan bir üdegi bar etteydi. Köp sabileri bula. Toğuz sabileri kart anası kesi analara, sabilen analara, erkişileri askerde.
Олардан бір қапар білейм деп барғамда дейді, бір үш-төрт сөйліп тұрейлі дейді. Кече біле қуғым болып, бұрталардан болып барып асыраған ек дейді, аннан сонра азық чық әлтейім дейді, алаға чүгіндіршіктен қайдам су чуғын башын пішірген чүгіндіршікті ашатырға деп. Келсем дағы да бір талай қырылып тұра дейді, айын ішінде ол семьядан бір адам да қалмады дейді. Алла үйдегілі көп бұл Алла, бұл зарауаттықын да төз алмайын, қиналып, айтыр затларын көпті бұл жұмышын үсінде, айтып та бұл жайлық құтылсы, осы қиырда, сағатта өсіп келген жаш төлі о затларын білмейділі. Алланы көбісі бір қауым адамын айт Алла, мұны қаржы сайын қайтарып неге айтып тұрасыз дейлі. Айт мәғали етеріксе, милеттің тарихи да ол. Сен кесіңі тарихиң білмесен, не қиылық көргенін милеттің білмесен, мұндан әр қалай түрлі жашау етеріксе. Аның барында айтыра керекті, милет тілін де, қайдам тарихин де, несін де ұнытурча. Аз босала қар елді бара барған жашауда тас болыр милет деп. Олды қаласып етілген заттанса, біздің жазықсыны бетме келілі. Қайда маңы тұшында барған жерлерінде бандитлі келгенлі деп, бандит атқа шығарып, бізді сүзде болмаған айыпны салып. Ол келген милетті кертті бұла бандитлі деп алында қараған дейтмегенлі, әс бөліп. Арттан лағаларында шілеген милет болғанында, қайда оқырға тұрмашқаларында, көргелерінде, берәйнен қалла, но алайын әңгін шыға милет қырылып бұшағанды. Қайда қар заттан да милетке тегіш болып тұрғанды. Не нормал нешке берме салмалла, не құрғай мегелле, баш етмегелле, милет көп затын ұнықтырып қойарға ұмытетіп. Алай бағалқа милетіні жігітлігі біле, милетіні кесіні өктемлігі біле, тілін де ұнытмағанды, тарихин де ұнытмағанды, культурасында несін де ұнытмағанды, Алла қаш құрып, ма қар зат түсінде қалып, малай бағалқа қайтқалыздарына 14 жылыны сүргенде болып. Кіше Қарачай районында бірінші болып, енді малай алып айтсақ, бегәрі ескертме салынғанды біздің милетіміздің сақлаған анаға. Енді бұл милетіміз бері қайтқанына үсі біле қалай еш етілгенінде, сіз де қалай еш еткеніңіздің үсінден де бір қысқа айтсаң. Ол көшкін сүрікіне азабын айттыла. Ол Сталин ауышқаннан сұра, Хрущев тамада болғаннан сұра, қыралда бір кесек жұмшақлық келеді. Сұра милетіміз аз үрге қоба башылап, 56-шы жыл бірінші делегация Москваға барғар етеді. Делегацияда аланатларында айтып көйіқ, Ақбайланы Магамет, Алилен Ракай, Қараланы Басқануқ, Тоқаланы Сейтали, Әбзелен Аскер башылық әттен Ақбайланы Магамет болғанды. Бұла барадылы, анда ол секретарға түбейділі, комиссия болады бұзатының сүнінен құралады. Аны бұла бірінші ешікді қиырын ашқалы мабы қауым болындылы. Аннан сұра бір айдан, екінші делегация болады. Екінші делегацияны башысы Гаджалан Маджир болғанды, знаменитый авиаконструктор. Бұла барысы да коммунистті, бұла барысы да қазаватны өткен капиталлан әмелі Аллайды болды. Бұла барадыла барған сағатта біргелеріні ол көчкіншілікті, ол мүлетіміздің жігерлігін аннан да біл көчкіншілікті 18-17 жыл болған қызларымыз герой состырда болды. Аланы бірі Қоваланы Нұзулла, О үйесі біле, Гүржілені тауби біле, бірге 88 жыл болған қарты Чағарлан Ибрайым Марадан, барғанды Жаммалан Мұрат, Орыслан Умар, Байрамықланы Юсуф біле, Байрамқұлан Ибрайым біле, 8 адам болып баралла. И қыралын тамадасы Хрущевға керіп, аны біле ұшақ етіп, и жарылықларын барысын айтқан етілі. Айтқан етілі, енді мол, Екі делегация. Бір қауымын айталла, бірінші делегация. Жұққа жарамай қайтқандар берді. Бұл керек сөзден айтып қойалла. Бірінші ешікіне қиырын ашқан бірінші делегация болғанды. Барып, Құрал тамағада түбеп, бұлай керті жарылықны ашықлаған екінші делегация болғанды. Аннан сонра, кесіңіз білесіз, 60 жыл бұндан алға, 57-ші жыл еркілік беріліп, Қарачай жұртына қайта тебіргенді.
38 elden köçürülgendi Karaçay. 38 elden köçürüp, Süleyman Davut Avşı aytkança, o 400-500 el nemege kumtuzda geç açıp, bulanı bıraktılar bosa, milletliklerin, tillerin, dillerin tas etsile de. Alay bosa da, geri ızlarına kayıtıp, gelip, hep sağsettikiz. 14 yılından da Turgalla, bundan 70 bin adam kettiğinde. Annen de, lay orta teriyoblarla birer kaytandı. Tu işte o 14 yılını içinde san koşulma kalandı Karaçay'a. Kaytıp kelediler 2 yılın içine bol 38 elini de canlıdan kurap. Anı süne de bu Prikubansk rayonunda başta ille. Kayım zelizin çıksız rayonunda oldu. Eksi var Allah kalkalla. O Allah canlıyla da kurakandı Karaçay milleti. Ayaklarla saman basıp üretip ağrı kerip Alay ete Turgallay, kral işte de işte geldi. Biz de oblastımız artına ketip, karusçuk bolup Turgan Sakat'ta, Karaçay kelgenden sonra boğandı bu. Mülkü de, ceri de, kaydam, koyu da, tuvarı da, nesi de, ondan sonra götürülgendi. Bu bir anda, layda sağından dettili, Alay boğallıkka başındakıla, halay da bulsun, bizge o bandit atını betimizge çakıp, aytıp, o plenumlarında bile biz, konferansiyalarında bile biz, anda kimle söyleşkelerinde bile biz, alay boğallıkka, şükür Allah'a, Nabsakat'ta, hürmetli Respublikamızda, 70 elde Karaçay yaşap, Respublikada köpçülük etip, ma 60 yıl biz rahat yaşap duralım. Şimdi bugünkünde, bulay sağış etsen niye problemalarımız vardı? Nege bulay kararına gerek biz degen? En birincisi ben aytırım. Makel yıl, 190 yıl bolluktu. Biz RSI'ye getir geldi Hasav Koruş'tan sonra. Andan beri biz bu kralını başkası yoktu. Kaysi milleti çarp biz de biri biz. Biz bunda öklem yaşara gerek biz. Bol kamuşlayan zamanda başımızı korup maddit sallaysa, bullaysa, sen satuğa cürüyse, sen strişka cürüyse, o sen allaysa de bulay bizini büküp sındırıp dur Allah. O bir günlükte, bir günlükte Asoberna Mavcaş Tölü'ye aytırımız bulay öktem yaşara gerektire. Hali biz bula, işlegeni biz bula, okuğumuz bula, bilimimiz bula. Ne biz bula da bu zakon coruktan çıkmak Allah'ı hali o kirsiz kalan milletlerin ortasında rahatlıkla yaşara gerek. Bu yıl 60 yıl oldu Karaçay'ına kayıtkanına. Anga ma, Respublikamızda pravitlisler reşenye çıkarıp 3. Mart'ta Pastalonya pravitliste boğan idi. O 63. Vazraşenye Karaçay'ın narodunu de. Anda köp türlü zatla da salıngan elle planla anı sünde iki zatını çertirim. Bir edak mat. En biri Moldiyağında men aytkan ol erkeçlerimiz. Ol millet sayla ben bula onlarla bula bir barsınla da milletin atı bula Moskva'da bir o telekçi bolsunla aytsınla de bir gelege alanı her birini üyüne yaşagan üyüne şükür Allah'a her birinin de üyleri sav alanı üyelerini eskertme kanlara saldık. Doğru çaytıra memoraline daskala saldık. Alay bulu adamlarımıza si verdik adamların çakırdık baş ettik önce. O zattındı yandan sonra Respublikamızın tam adası Temir Özulu'nun kol salganı bula. Ol bundan köçüp barıp, ol köçkünçülükün azabın körüp, ızlarına kayıtıp, gelip bir gün savlağa Mabula Pamyatlı medalya verdi. Mabula Pamyatlı medalya. Mabula Pamyatlı medalya alaka verdiler. Ondan sonra anda tuvallaka. 43. yıl Noyabr'ın ikisinden sonra hem köçüp barıp anda tuvallaka, anda tuvallaka da Temir Özulu'nun atı bula, Respublikan tabadan atı bula, Mabullay. O Pazdravitelini, o Pismolo'yu ilgendi. Bulanı bir günlükte o sahnen en mebuzatla kesin bir kese güzel animat ettim ya da 11 bin verdi. Mol köçkünçülüklü azabın körüp bundan ayrı köçüp barıp hızlarına kayıtıp bir gün savula 11 bin verdiler. Kazakistan'da, Kirgizya'da 28 elde kaysı Karaçaylı'la yaşaydılar, kaysılarla bir gün en tanıda bundan köçüp berbanda turgan savlarımızdan alanda sipsaklarını bilip
Кесгиз билеси шадаклан зухра деп ромур тишрубуз бардан да милletimizге булай этек жай балан туп турган. Мамыннан ар мамедалдан алага деген биз ахмат. Оо, алага деген биз көп китап чыкканды бу көчкүнчүлүк үстүндөн мабыйыл. Шамалларды медиха жанны китап чыгарганды. Айдам минди китапларды барсын айтып барганда Немет. Sonra bu şıdaklarını zıkhura anna benim abi kitabını yiyen etti. Bu bunu Central Arşiv Kirgizi'yi çıkardı bir kitabını. Bunun içinde de burada köp dokümenti burada köp deme akıllarımız işte sünne burada köp ruhluk haber vardı. Şimdi bundan ayrı ne terge gerekti? Ben Süleyman Davut Ağustay'da işte bu zatını niye kayıtıp turasız deyip bir kavimle alay demektin ettiler. Bu alay terinde kaydıysa da tarih türlü. Bu bir adamın ömründe tarih değil mi? Ortamızda oturup kapar ayıta turat, kala köşe turvanın. Sonra bu her birimizin cüreğimizde turuğa gerekti. Hicaz bölge bunu belge gerek biz. Sonra Mozart'la Bolur için biz üç kökende 15 bin bacarım Karaçay erkişili Atacurt'un saklanan sakatta analarımız saklandılar, kartlarını da sabilerini de. Malaga tap biz şükürkende ulu eskertine salgan biz bağırdan kaydam hangi türü aytkanımızca o memorialini plintala bizde rayonundan 4 boğan delegat salaga da salgan biz indi etillik men aklıma gelgen kalgan köçken milletle de barsında da vardı bizde muzey yoktu Bol Karaçayız kektirgen yerde memorial vardı. Anı katında müzeyini, fundamenti, başının emesi salınıp duradı. Ullu, o 45 metre, 30 metre. Proyekti başı duradı. Keli yıl, 75 yıl boladı Karaçay cırtından köşkenine. Anı da tap var biz örgü söylesek, kendi Tebrez yılda bolsun Allah itse o müzeyine terek gerek biz. Terek gerek biz, anı içinde ol kıyılığımız, kaparımız ne biz de bir cergeci yıllığa gerekti. Malkarlı'la Mabıl'la kitap çıkardı. 4 ton. Mamın içinde 44 bin adamı 8. Mart'ta 44. yıl poyetki minyeni barısı Mamın'da var yazılıp durat. Anda kim avuşkanı, kayda avuşkanı barısı yazılıp durat. Biz de Mabıl'la eterge gerek biz. Eterge gerek biz. Ondan sonra bulay bir cemaatka aytırım, milletime aytırım. Her biri bizini bulay açım günü biz kara küllerimiz boğan etet yüde gide. Kayım atan avuşkan kün, aydan başka bir deme künün. Aves millette, savlay milletimizge ma bu ekinçi noyabır ol kara künümüz. Bu eskertmedi. Bunu aytırganımız eskere turuz, unutmağız. Bu kıyılık nötken de millette. Biz belki pahmulu millet biz, Allah'ımız aylansa. Bizi bargın çıngama Süleyman da aittı. Aman kaparlayıp adam aşağı uçula kelelle verip. Sabilerin yaşayan dışır ula babalarını da bizden korkup. Abi biz alayda yaşayan yıllar içinde bizim işle yeni millettiriz. İşlep körgelerinde bizim işimizini tutmaklıkta en dolu praktik tutmaklık boğandı bizge. Tutmaklıkta daha geroy söz türdala boğalla. Tolka üçsü üç öğlen boğalla, üçsü de Kazakistan'da boğalla. Mavol biz Karaçay'ını ızına kaytara bizde öyle ne zamanımızda milletini en dolularımız biz de put pisleci yibayla ne eksüntle olup kayta bizde biz zaten. Mavol sabatta Kırgızistan'da da Kazakistan'da da pravitelstvaları Karaçay ketmeyiz. Dep bizni süyüp, bizni ceratıp alayda yaşayanımızın ısıyı verip bizge ho deyeseniz Talaski oblasını sizge vereyik, mablayda kesiniz haftan obaya bol olacağız yaşayıp dep. Bizni tilep ketmeyiz dep küreştile. Atacurt tatlıdı, annem bakalı çok da adamı Karaçay kanyasına ızına geldi. Allah hendi kıyılıklı kişiye de kökülmesin. No anı bakasında bilirge gerekti. Ne kıyılıklar ötkeninde bilge gerekti. Tarihi olmağın millet milletke sanalmaydı. Cürtü olmağın millet milletke sanalmaydı. Tili olmağın millet milletke sanalmaydı. Çok tane perspektivası. O cütülüp kalır, asp olup kalır. Allah milletle köprü mü kalır?
Сағатта да былай бір-бірле де олай жүрегіміз қиналады. Мен 14 жылының ішінде анда бір кере көргенме Қарачай текст. Ол да бір ескі кітап табылып география деп. Қарачай география, Қарачай тілде жазылған. 14 жылының ішінде басмадан бір қаріп шықмағанды Қарачай тілде. Радиолы бір сөз айтылмағанды. Бірінші кере 56 жыл жаз Қырғызстанда радио берет та. Сонра бізді бір теңіміз шабып келген көріп, Аллана шабамыз не қасы да ұрқан жоған деп барсақ, Қарачайша сөйлеуші тұрады радио деп бізді. Шабып барсақ, алайда действительно Қобалланы Мариям немені ақтамақны куплетлерін жырлап бошай тұру етті. Біз де бір минут шақты бірін тыңладық та, сараны бұл бошалды бәрі. Аллай теміліп жашап өшкен біз анда. Абы сағатта оқырға вазмашысында бар, Қарашайынып тілеген білге мадарда бар. Біз аны көп адамла барлы аны бағасын шығара білмеген. Аны бағасын білерге керекті. Школада да оқырға керекті, жаза да білге керекті Қарашайша. Тілді милетін милет еткен, первый очередь. Тін, дин, тер, жұрт. Аны білерге керекті харкімді. Маны білегіздеп мені тілегім болды. Сүлеймен, сіз айтырға айгер? Дайтылық зат көпті. Айтмаймадар да жоқты. Қазават башланады да, сонра қазаватқа әскерге 16 мінден артық адамыз кетеді. 2 мін адамдан артық ала да окоп ала затла қазара кетеді. Айтырға 18-19 мін адам былай қаруы болған кетелі кім әскерге кемі окоп ала қазарға 50-де қартыла қалалла, сабиле қалалла. Аңлады ауруалла, сонра бронлары боғалла қалалла. Ала да қазаватқа болуштуғы тейік деп әңнайымса, Малакарачайск район тонла, қайдан башқа затла жип, миллионнан артық затқа немет келді. Қарачайда да али ет келді. Ол фронтқа болушқалары себепли. Көчеріні алып, екішайыны алға Сталин телеграмма еді бізге Қарачайға. Кесіні разылығын білдіреді. Сіз Аллай бір болушылық әттігіз әскерге қазават бара тұрғаларға сау болуғыз деп. Сонра ол екі ай арадан кеткелі не қан жауап қалды? Не көшірге керек болдылар милетіні? Тартып алла да 2 ноябрьда көшірілі дейділі. Не үш көшіргелі? Бүгін қар адам білге керектені. Не үш көшірілген? Қар кімнің көліне алан келіп тұрады осы адам да бұла бандитлік еткелі де қаналға қаршы болады дамына көшіргелі деп. Қалай қаршы болды, кімі біле қаршы болдықты? Әсі милетіне асыламыз әскерде есе. Қазаватқа да алла бір болушылық еткен әселі. Кеслерінен тип, жау, пышлақ, тон, қайдам нәскілі әзатлы ашырып тұрғалы. Танк ішлеп бергеніне кеслеріне шыға, самолет ішлеп бергеніне кеслеріне шыға әскерге. Малай игілікле де тұрғаларына тартып алып бандит деп ата берге. Конечно, сағаш етсең, ол түстілді, терс қапарды ол. Барында причинасы көшірілгеніне үш мағанасы барды. Біз аны әнді біле тұрамыз. О сағатта да білейік, айтырға мадар жоғады. Бірінші причинасы қыралға, Сталинге, Берияға біздің жерлеріміз керек әлі. О жерлеріні біз көшкін шүге қайдам, қазават башланғын шыға, картада ұжа айтылып тұрғанды, Кулхорский район город Кулхори деп мекен шағырға, Қарачайны столицасына. Област алай тұрғалай Кулхор болып тұрғанды. Аңнадым картада. Ауыжа көшеріне алыпла указ шыққанды. Ол указда айтылып тұрады. Преобразовать. Ликвидировать Карачаевскую автономию деп, преобразовать в грузинский СССР Кулхорский район деп. Аннан білді қой, уже бізді 2-3 жылы мұнда алға қазірет тұрғаларын қоратырға. Ол біріншісі. Екіншісі, қазават бара тұрғалайына. Конечно, аңлағалла, что милетіні көшірсек, башқа милетіле жұғайталық түрлі, аны қайғылы түрлі. Азават қайғылы Аллах, әр кім. Аны түшінде түш қыралының да жұғайтырық түрлі. Кім айтырықты? Сонра қазаватының заманда түншілді адамға бір бет атап қойған. От атағалла бізге Аллай бір, үсімізде болмаған бір бетіні. Аңладың ма? Ма аны бұла көшірген. Сонра көшірген сәтті де Азияда
Ha dağlar ketsele tas bosala milletlerin içinde jok bosala kim kaygı çıkarbaynanıktı? Kişi kaygı çıkarıktı könlörüne o kelbetkendile. Anı neden belgeli bulat? Ma bir günde bizge ol represiyadı. Репрессия, савлай милетке болғанды. А реабилитация қачан болды? Реабилитация, хотя Хрущевның заманында бізге бошлық бергенліклер, назымыза қайтырға әркелік беріп, автономия бізіне, кесі бізіне Карачаевск автономияны қойып, Черкес автономия қошып, автономия, но ол да реабилитация кесіше. Вот. Но бізге бұйырылған, бізге келген ырысқыны, ачқаны миллет өрге сүйесін, миллет қайдам отас еткенін бері тапсын деп, ұлы құрал ачқай кенді. Ол ачқа бізге үш етіп бір жеткенді Қарачайға. Біз кесіміздің күшімізді, кесіміздің қарасы суды алып, баш етіп, мапсатлада Аубекір де айтты, саман басып, әңгінәсі қолларып ба, тылыны басқан, шаманай басып, саманлы етіп, кімі чалман үй, кімі саман үй, манай кіргелі. Вот. Даже ау сағатта да ұлырақ үйеткенге келіп, әтмегіз ұлы деп күрешіп тұрғалла. Значит, реабилитацияларда қалай болады? Бұл, о репрессия барып тұрғанды. Үш этап. Біріншісі, 43-ден 57-ші жылға дәрі барғанды. Азияда бізге бір елден бір елге барған мадарымыз болған. Түрмеде тұрған шыма түс айтты Шахман Хызыраевич. Түрмеде тұрғанымыз біз әнді деп. Оқырға кірге мадарлары болмаса, столичны бұзылаға, не да қайдан бір елден бірге мадарлары болмаса, оқырға мадар болмаса, кесіні тілінде сөйлешірге мадар болмаса, ол бір. Екіншісі, Азиядан келгеннен сонра, 60-шы жылыға дер үшін, 65-шы, 66-шы жылыға дер үшін, ол да бір түрлі. Нечу репрессия деймәңге да, нечу десең, о бізге жеткені, бізге толысыла бермеділі, бір. Екіншісі, үйлеш жері қоймайылы, норман үйлі. Үшіншісі сату алу өтірге қоймайылы. Төртіншісі 5-6 жылының ішінде, значит, үш адам герой сөз тұрда берелі де, аннан сонра анда бергені қойып отырла. Тебреділе пленумла әтіп, башқа затлы әтіп, конференция әтіп, милет намаллап. Милет намаллағы бары да милет әскеріп, өрге тұрып қалады деп қорққанның әтіп тұрғанла. Суслап, сау өдөс атта, суслапны ұғы жетіп. Біз нәпкомларымызға да, қаракомларымызға да, бізгі айнырға қоймайын. Үшінші этапы 65-й жылладан башылап, мабы 89-й жыллаға дәрі үшін. О заманда да бір күнні не герой бермеділі, айтылып тұрған геройларыз бар әлі. Гочиолу бар, Биджулу бар, Борлағулу бар, дағы да талайы, аңнайынса, әкшер, үтшер, орден Ленин алғалла барла. Трудового красного знамя, орден славы, трудовой славы алғалы барла. Алаға мол геройлан орына берілген сауғалалала тиіп тұрғалла. Ол да бір түрлі этапты репрессия. И сора ма бұ, 89-ден бері жылу келгенінде, милетке сөз беріліп тебірегенде, о заманда 91-м ғаду 25-сінде апреліні 91-ші жыл шығады закон о реабилитации репрессированных народов. Мо закон чыққаннан башлап, аны чығартқанда, Аллай законланы неметіп тұрғанда, жамағат деп Қарашайда бірінші организация құралғанда. Мо жамағат организация айнанып, жүріп, барып, келіп, күрешіп, аңладың ма, апкомланы да, ол біздің үстінен амалла жазан, аны түшінде башқа организацияларда қошылды, алан организация қошылды. Ма бүгін Қарашай алан халқ деп, барымызда 3-4 организация бір болып, ол алан халқ организация бүгін күрешіп, ол да реабилитационный вопросла да күрешеді. А реабилитационный вопрос не дестеп сорсала, 32 елде көшкіншілік көшкен елді. Ескертмелі салыңалла Қарачайны көшкініне. 7 елде елде тастыла, бүгін ол елді адам жашамайды, алады ескертмелі салыңанды. Ол бар да реабилитационный темалалы Қарачайда, аны әтіп күрешкен Қарачайлан халқы организацияды. Аны түшінде ма айтты, әскерде қазаватта қалып кеткерлені. Алаға барына да, қазаватына қайтып келіп, қазаватта айнан алан, барына да әскертмелі ішленді, барында атлары, тұқымлары жазылды. Сонра бізіне 11 геройымыз барды, қазаватта геройлықна алғалы. 11 герой болған милет, қыралықала қаршы болуғады. Маланы барында айтып, мабы өсіп келген төліге. Қайдам, бұ кесінің тәрхін білмегенлі жеттіргіз дейбіз біз. О жазылған кітапладаны үші жазылалла.
айтылган да анычу айтылат, жыйылган да анычу айтылат. Мабу телевидениядан круглый столга келип турганыбызда анычуду. Ол биздин тарбизаны унутурга чыртында. Гүнахты биз унутуп койсак. Уллу гүнахты. Аллах саулык берсин, мындан ары миллетибиз кыйылык көрмөй, жашарча Аллах оңу келиги насып берсин. Бек сау болгуз, Аллах келип уллу маганасы болган ушак аткеніңізге. Енді бұлай күлдер біз бізіне болмасын, бұлай қиылықтың көрмесін, қарачай милет. Біз бұны бұла беру бізінің бұшайбыз, әсен көрішейік.